Kua akona nei tātou e tō tātou Ariki, ka īnoi tātou. E tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia metea tau e pai ai ki runga ki te whenua, Kia rite anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou āianei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou hoki e muru nei i ō te hunga e hara ana ki a mātou. Aua hoki mātou e kawea kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha.